У Бачким Добрим Полю, валалє при Вербасу, у новембру прешлого року основана задруґа малинарох. Єй предсидатель, млади економиста Боян Пеїч, гвари же за остатнї два-три роки, як ше почали здружовац коло малинарства, постали єдно з найсучаснєйших и найуспишнєйших здруженьох у Сербиї, зоз 150 членами на исто тельо гектарох под малину у хотаре. Тераз ґу нїм приступаю и найвекши скептики пре потребу пласману малинох, фахову потримовку, хемийни средства. З тим зме доказали же праве здружованє єдина драга ґу успиху у тей роботи, бо зме наисце мали у одношеню на вельки хладзанї и лєм здружени ше можеме вибориц за лєпши условия. Свойо малини прейґ задруґи пласую до хладзальнох у Арилю, Шапцу и Валєве, а конкуровали за средства за власну хладзальню, та ше наздаваю же о рок, найпознєйше два, малини годни пласовац до иножемства, цо без хладзальнї нє мож. Важне додац же ше барз вельо младих уключело и уключує до малинарства, за котрих наш собешеднїк ма порученє. Немојте да чекате да вам држава... Нє чекайце на державу. Закажце рукави. Кед маце ясну идею и ясни циль, шицко мож витвориц. Бачко-добропольски малинаре у сезони анґажую од 2,5 по 3000 роботнїкох, цо за валал зоз 3500 жителями вельо значи. Але будучносц у машинским обераню. Прето Боян Пеїч шицким котри ше сцу уключиц до малинарства совитує най на старту такой рахую на тото, бо до квалитетней роботней моци вше чежше дойсц.